aja lalo tajampabeangi agamae. Magai, nasaba kapang tallupai sempajangnge, de tapakanjaki ibadata, maka Allah akan turunkan sesuatu ke kita bisa dekat. Kan mega tau, Pak, maccanring mani lakkainna nappa moto mattahajju. Apa wettunna makanja siba lakkainna de nassempajang, tuli manontong mi sinetron. Kan begitu. Nallupai massumbangnge. Naduppa sena, nallupai sisenna nanre balao, nappai millau doang. Iya wettunna makanja sena pura Ngaku bodoh tapi baca ayatnya canggih. Emang begitu orang alim ya. Barakallahu fikum. Afala yatadabbarunal Qur'an. Itu yang menarik. Sitongenna iyaro taksiae, Bapak Ibu sekalian, ko to mabbicara manfaat. Jadi, sitongenna iyaro taksiae engkai mancaji pabbura sara ininnawa lao ri keluargana alena to mateta. Kemudian yang kedua, iyaro taksiae ise'na sitongenna maladde'i napuminasa tassiddie tau sarekkoammengngi naengkaki millau doangengngi tau matewe. Iyare'ga narekko engka aga-aga tassidekka ri lalenna berupa makanan, walaupun matu okko mabbicara hukum i tauwe, makkeda iyako ninrengngi tauwe napalenna ianrewe narekko engka tau mate, mancaji harang itu. Tapi narekko waramparanna keluargana tau matewe de ninrengngi, maka hukumnya makruh. Tapi narekko iyatu nasolorengnge tauwe wettunna mate almarhum iyaro talliangeng nganre, maka itu hukumnya sunnah. Jadi, pada-pada manre tapi wedding hukumna beda. Nasaba iyako yinrengngi mancaji masalai. Iyako waramparanna anakna almarhum atau almarhumah mancaji makruh karena sunnahnya idi bawa anre nappa to manre. Jaji de natteangngi Nabitta manre tauwe ko bolana tauwe narekko engka tau mate, cuma nasunnahkangngi Nabitta idi bawa makanan nappa yanre. Iyanatu ampai tau panritata riolo pubbai siddi aga-aga menjadi tradisi, makkeda iyako engka tau mate isuroki solo, menjadi tradisi. To, bawa ampello naisolori tau amateangengnge supaya iyaparo nalliangeng anre, narekko napalenna iyaro anrewe nallie dari sedekah atau pabberena tau engkae malaya, maka itu sunnah hukumnya kita makan. Nasaba dibolehkan memang. Ini penting upapahangiki, nasaba engka dua tellu tu paccarama langsung naponis makkeda haram manre ko bolana tau matewe. Narekko engka tau mate, ko engka gaga napalenna de nawedding yanre. Tapi iyako laowi maccarama ni aleng ampello maderri nalamo. Iya. Ko mataksiai. Wallahu alam. Itulah hukum yang mereka biasa pakai. Kemudian sitongenna iya taksiae meloka pangolongengngi makkeda iyatu sitongenna allalengenna siddi ata mappammulai alam ruh ka alam rahim, nappa lokko lino, nappa lokko kibburu'e, makkedaki alam kubur, ilalenna kibburu'e engka renrinna, paddenrinna kibburu'e, iyanaro yaseng barzah. Iyako ipabbicara Indonesia, makkedaki tirai. Iyako ipabbasa Ogi, makkedaki sampirang. Itu barzah yang bisa tembus pandangannya ke alam akhirat, wedding to tembus lokko lino. Iyanatu ampai tau matewe wedding satu naita keluargana ko lino. Nasaba manessa itu pakkitanna tau matewe karena dia melihat dengan pandangan ruh. Makkotoparo paimeng parengkalinganna tau matewe manessai naiya tau tuoe. Apa iya tau tuoe maderri tagganggu parengkalinganna, iyanatu to makkeda mataru-taruni. Makkedaki buta-buta ni. Kalau ruh itu tidak. Na engka tu pakkita tennia mata. Makkedami tu di biasa mata bateng, tennia. Memang ruh. Iya tu teko matinroi nakatulu-tulu makkita. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulu ko matinroi na makkita padahal matanna tattutu? Iyako makkedaki mata ati, na de nipake mata ati ko to matinro. Kenapa namanya gare? Inilah misteri yang kadang dikaji ulama-ulama kita. Dan banyak orang tidak bisa memecahkan ini dengan pendekatan sains. Jadi, ko makkeda paddissengeng ilmu pengetahuan teknologi melo ipake, makkeda iyaro tau matinroe maderri ko nalellungi asujangeng atau katulu-tulu lai gasa, mapeddi maneng alelena, padahal degaga gessai. Itulah ibarat ketika orang disiksa di alam kubur. Wedding jaji de nigessa watakkalena tapi masessa. Nasaba magai? Karena ruhnya yang disiksa. Iya ko engka tau de natepperi paccalla kuburue, tatanai bawani, makkeda iya ko nalaga ko sujangeng, ko matinro ko katulu-tulu ko maga museddi ko moto ko. Padahal degaga gessa ko. Okko topo yase'na kasoro'e matinro. Magi na mapeddi maneng alelemu ko moto ko. Ini kan pertanyaan. Iyaro tau katulu-tulue malao lisu lao Jakarta mabbalanca padahal 5 mi menne matinro. Tennawa-nawai gare. Mata aga napake makkita, na de nabbicara timunna tapi dia bisa bicara. Dia bisa melintasi waktu dengan cepat, padahal metta prosesna ro, naita alena maccenne, padahal cinampa mi matinro. Inilah yang sebenarnya sering diungkap ulama di dalam tasawuf. Apa makie? Iyaro Puang Allah Ta'ala, tubuh kassara, nyawa, rahasia, ruh, jiwa. Itu. Iya pakakasata idi. Tubuh kassara makadaki polokki tanae. Walaupun unsurnya kan apa? Api, angin, wae, sibawa tanah. Makkeda mape degaga awa api pita, iya ko macaiki mapella leleta. Unsur wae engka ko watakkalewe, unsur tanae. Makkeda mape de namatanrang. Makko memeng nasaba sigaruni. Iya ko engka tau lao melli tello sira, nappa melli tarigu silitere, nappa melli mentega sitengnga kilo, nappa nabalender mancaji roti, tedde tellona. Ko mancaji roti ni. Tapi unsurna engka ilaleng. Unsur tanah, unsur api, wae sibawa angin engka mokko tu. Iya matotu naseng tae matu sempajang, pa iya ko tettongi, sipa'na aga ko tettongi apie, angingnge roko, wae suju, tanae tudang. Makka iya ko tettongi makkeda lipu, iya ko roko makkeda ha, iya ko suju makkeda dal, iya ko tudangi makkeda mim. Jaji okina Ahmad. Iya matoro. Iyanatu nakaji tau pattasawufu rioloe, iyamitu napatteppuangeng namaderri malasa ulu tauwe. Makkeda iya ko de muissengngi niga iko, niga poleangemmu, aga ta kega tana, kega api, iyanatu namaderri napusa tauwe. Padahal namolena de to napahangi. Ini penting saya sampaikan dulu. Makkeda iyatu watakkalewe tubuh kassara polokkiro unsurna. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to natiupka Puang Allah Ta'ala tidak diciptakan. De napancaji Puang Allah Ta'ala, makkedami, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Ditiupkan, dihembuskan. Jadi, iyaro ruwe nahembuskanmi Puang Allah Ta'ala lokko idi. Engka siddi kissa pura ubaca dalam satu riwayat, makkeda iyaro tauwe narekko sisa taung purana ipancaji ruhna nappai pasiruntu watakkalena, okki laleng di dalam rahim ibunya. Pa iyatu alam ruh, nappa alam rahim, nappa alam dunia. Iya ko alam ruh, makkeda 1000 taung ipancajinna ruwe, nappa watakkalewe ku ilalang dalam alam rahim. Siaga ettana ko alam rahim, 9 bulan, 10 hari yang normal. Tapi ubaca ko sejarah, engka tau itampu 2 taung 8 uleng. Imam Syafi'i itu lebih 2 taung, menurut riwayat. Tuo maneng isinna nappa jaji. Iya. Rata-rata wita Imam Malik lebih sitaung. Abu Hanifah juga demikian. Wallahu a'lam, cuma memang engka to pendapat makkeda de, demi nessengi tauwe riolo makkeda siattaung ettana natampu nasaba de napake kalender. Makkiro, engka pake alasan makkoro. Tapi rata-rata engka penjelasanna tau panrita makkeda iya nengka tau metta itampu macca tu. Kalau dia lama di dalam kandungan, iya najaji tu nanae macca. Itu onro accana Imam Syafi'i, Pak, iya ko mabbacai natutu mi bo e siwali. Iyako nalampani bo'e makkuae, nabaca sebelah kanan, natutui kiri. Apa kapang nabaca ro sebelah kanan, naliweng pakkitanna lokko lo sebelah kiri, napala to iyatu sebelah kiri. Masken memang mi otakna, itu kesaking cerdasnya itu Imam Syafi'i. Jadi, makkeda kamaki, makkeda ri Imam Syafi'i, makkeda magguru pada idi, makkeda iyo pu idi, maderri baca ke 10 de mopa niapala, iye lena cicemmi lalo, iye ko mabbaca natutui siwali. Iyako sebelah kiri nabaca natutui kanang. Iyako kanang nabaca natutui kiri, apa kapang malliwengi matanna lokkoro, napala tu iyaro siwaliero. Iyanatu ampai kitta'na Imam Malik massebbu haddesa'na, aserami essona napalai. Na Imam Malik de napalai kitta'na. Al-Muwatta Malik itu kitab hadis pertama sebelum Bukhari Muslim. Itu kitab hadis tertua, Al-Muwatta Malik. Napala Imam Syafi'i isa'na. Iyanatu wettunna melo lo magguru ku Imam Malik, nakkeda Imam Malik, "Engka kitta'ku, agguruini jolo." Makkeda Imam Syafi'i, "Wapalani isa'na." Naseng aga na uwa. Na iya moki de wapalai. Ente onro accana iye. Itu kecerdasannya Imam Syafi'i. Makanya umur 9 tahun hafal Quran. Nappa makkapala Korang, de napala pada mi dakkoroe. Katu pakkapala pada mi dakkoroe, napala mi Korang de nisseng bettuangenna. Imam Syafi'i nisseng bettuangenna, nisseng hukum-hukumna ayae. Sehingga dia sudah paham betul Al-Quran di umur 9 tahun. Massebbu tu haddesa napala, napala Korangnge, tapi dua tu pendapatna matu, engka qaulun qadim, engka qaulun jadid. Engka pendapat maddimonri, engka pendapat maddiolo. Wettunna magguru ko Abu Yusuf, muridna Abu Hanifah di Irak, iyanaro riaseng qaulun qadim, pendapat maddiolo. Magguru ko Imam Malik, kemudian ke Mesir mengeluarkan fatwa, itulah qaulun jadid. Iyanatu nengka iruntu matu makkeda Imam Syafi'i, iya ko tau mate, lai baca Fatihah, de nalettu. Sia-sia saja. Jadi pahalanya tidak sampai. Pendapat Imam Syafi'i, niga kutipi, Syekh Ibnu Katsir dalam kitab Tafsir Ibnu Katsir. Jadi iyanatu napake tau de napalabai mabbaca Fatihah lokko tau matewe. Padahal di dalam kitabnya Imam Syafi'i mengatakan mustahab menghatamkan Al-Quran kepada orang yang meninggal. Iya ko engka tau mate, de nakkeda sunnah, makkeda mustahab. Makanja ipatemmaka Korang ko engka tau mate. Magai, itulah qaulun jadidnya. Makkeda magi pendapatna Imam Syafi'i, namega ladde engka matteangngi engka palabai. Iyaro pendapat maddiolona sibawa pendapat terbarunna. Nasaba mabbacai, maggurui tau panrita nonroi magguru, genne'ni dua gurunna ro beda, berubah pendapatna. Napala haddesae, napala Korangnge, tania haddesae pabarubai, aganna pale pemahaman ulama terhadap hadis sehingga dia mengatakan bahwa sampai ketika dibacakan Al-Quran. Abu Yusuf natuppaui, iyaro Abu Yusuf muridna Abu Hanifah, makkada ubacangngi Korang, berdiskusi ka sibawa Imam Syafi'i, na iyaro Imam Syafi'i napaui makkada mustahab, bettuanganna makanja narekko engka tau mate nipatemmaka Korang. Padahal Abu Hanifah tidak membolehkan. Iya muridna Abu Hanifah, Abu Yusuf, nangajiangengngi Abu Hanifah. Padahal de nengka nassuroangengngi. We, magi nengka Abu Hanifah mappannippiangngi alena okko Imam Syafi'i, okko Abu Yusuf, makkada, bacangnga Korang, nasaba iyaro baca Korangnge lettu okko tau matewe. Urasakan sampai pahalanya. Iyanatu nengka pendapat okko kita makkeda, mate mani Abu Hanifah, nappa nassuroangengngi bacang Korang tau matewe. Iyatu ko tau de napahangi nasedde anale akkalengnge mangkape tau mate menre mabbicara. Itu atas mimpinya Abu Yusuf ketemu dengan Abu Hanifah. Makkiro. Jadi di situ kaidahnya. Nah, ini penting. Itu ampai kongkai di mate tau, ipatemmaka Korang. Mapatemma mo Korang mo kaje takut? Oh iya, alhamdulillah. Patemmakangngi Korang, ya kongka tau makkada de nalettu, nasaba berdasarkan tadi pendapatnya Syekh Ibnu Katsir, dia mengutip pendapatnya Imam Syafi'i, itulah alasannya. Sebab pendapat maddiolona Imam Syafi'i napake, bukan pendapat terbarunya. Makkiro. Jeje tu di ustaz e madari tu pura yattengi palaba si, ko magai, ko iruntu i dallelena. Oh, ternyata wedding. Biasa iya, Pak, wettunna kongka nana itoja nataritai cammi yawana tojangnge, makkedaka, "Maneng kai tari cammi de gaga gunana." Terus, tapi setelah saya membaca, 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 menemukan Ternyata itu ilmu jin. Bahwa Ummi Sibyan tidak bisa mengganggu bayi yang diletakkan cermin di bawah ayunannya. Ummi Sibyan itu adalah jin yang ada di dalam cicak, yang bisa membunuh janin dalam kandungan. Maderri tu engka anak tappa mara bawang alena, degaga, de nengka dipeddiri. Tappa mara bawang alena, maderri mara lekke'na, mara poncinna, mara bitina, mappada ko pura galesse. Itu adalah Ummi Sibyan yang mengganggu. Makanya cermin adalah salah satu alat yang paling cepat mengusir. Nah, itu ipaddissengenna to matoa riolo. Iyatu ampai natari cammi yawana tojangnge, ko tania cammi, piso iyaro lalae. Yang model cermin, mangke pantulang kacana. Makkitu. Dan ternyata saya tanya kepada ke jamaah, saya punya jamaah, itu pemelihara tuyul. Napoanga langsung. Makkeda, "Saya itu, Pak Ustaz, pelihara begini. Tapi saya tidak kasih tahu namanya, tapi lau podangi makkedaka, aga pantanganna supaya de nale gagae." Nah, salah satu kuncinya itu tidak diambil uang, suroi makkibua kotak, yang kemudian itu di dalam kotak itu cermin. Nappa koro nataro dina, de tu nulle malai. Itu ilmu yang disampaikan. Jadi, ini ilmunya para pemelihara tuyul. Iyatu ampai di okko bangnge de nulle malai tuyul e. Nah, jin tidak bisa ambil. Itu rahasianya sebenarnya, tapi tania rahasia. Saya buka itu selama ilmu itu bisa dipakai. Tapi ako haddesana tasappa de gaga. Itu kadang ilmu hikmah. Kemudian, iya kokki laleng wettanna indo ka suruga to. Dalam perut ibu itu surga. Ina tu ampai makkeda Nabitta, iya ko meko mimmaui baunna suruga, maka ciumlah bayi yang baru lahir. Karena itu persis sama. Jadi, iya tu ampai nanae baru jaji, sirupa mitu baunna. Mabbau, istilahnya makkedami di mabbau anak lolo. Itu bau surga, karena hanya Rasulullah yang pernah mencium bau surga. Jadi makkiro, ina tu nakkeda Nabitta, kalau persis baunya surga itu seperti bau bayi yang baru lahir. Ina tu ampai engka tau panrita suroki makkeda, iya kui bau nanae, dari kanan kita baca salawat, kemudian ke kiri baru ubung-ubungnya, kemudian kita berdoa supaya kita dipertemukan dengan bau itu nanti kelak di hari kemudian. Yaitu koto mabbau anak-anak biccu. Yo pui di maderri bau bawami, makko bawami inga'na dega. Itu tidak membaca doa. Ini kadangkala jadi ini. Kemudian di alam rahim lahir ke dunia, kako alam rahim degaga to, degana pigau nana. Itu surga karena dia dijamin makanannya melalui plasenta. Lahir ke dunia, siaga ettana, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Makkeda Nabitta tungka-tungka sewwa-sewwa engka maneng wettu ingalana. Na wettu ingalana ummakku antara 60-70 tahun. De memang to nametta tutuo umma'na Nabitta. Karena memang doanya Rasulullah. Jangan terlalu panjang umurnya. Nanti kelak kalau dia melakukan kesalahan, banyak dosanya. Dan dia tidak terlalu lama dihisab. Jaji paddoangenna Nabitta ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, aja na malampe umma'na, umuru'na ummakku. Aja na malampe." Apa engka motu dapi 100 taung umuru'na umma'na Nabitta, tapi ais, dua mi kemungkinan, ya ko tania pangonronna cau monrong alena cau tu. Iya, apa pattujunna meni tu maraja. 60-70, namo makkibua dosa ka de to na maladda to. Maga umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Isa, engka sampai 1500 tahun. Bayangkan ko 1500 taung umuru'na tena boto. Paling mariawa 1300 taung boto. Ya umma'na Nabitta ko 60-na taung, 70 taung, ai de. Paling matanre 30 taung boto, iya tu napaja, pa de nanulle lari ko naliweng. Artinya dia bisa diselamatkan. Ini yang harus kita hitung-hitung, maka magi umma'na Nabitta na maponco sunga'na. Karena memang doanya Rasulullah. Jangan terlalu panjang, nanti kelak terlalu lama dihisab. Metta ladde paressa. Kemudian makkeda Nabitta aja nasogi ladde, seperti umat-umat yang lain. Yatu diampai sellengnge, Pak, de tu nangka nasogi ladde pada itu Yahudi makkeda sogi loppo tonga de. Yena mammula menre dale na larinosi tu. Karena memang Nabi berdoa, magai, mitau i Nabitta ko takkalupai na mega ladde itanaiyangi matu. Na tu ampai makanja ko to kasi-asi na to mate. Bettuangenna de na mega ladde gaga ibawa na to mate, apa de na mega itanaiyangi. Ka makkiro. Iyanatu nengka paddoangenna tau panrita, makkeda kumpulkan kami bersama orang-orang yang sedikit. Hanya sedikit hartanya, tidak terlalu banyak membuat dia terhalangi. Apa engka tau, Pak, menurut riwayat, saddang pessi mi sibawa soddo nakkatenni, engka to makkeda bingkung mi sibawa saddang pessi, naseng iyana tau matu masija tama suruga, Pak, pake kiburu jama-jamanna. Makkeda iya mi aba bingkungnge sibawa soddo e wappunnaiye, de nasiaga cinampe mi. Sisenna ipannippi, laitanai iyaro lebbini 5 taung itanai, depa naselesai. Namo bingkunna naddempereng to madde, nasai maka ape wahatangnge. Maga pa idi tellue HP ta. Lima oto. Ni motoro e silappo-lappo. Waju-waju ko bolae mappasanga de nengka dipake. Terutama makkunraie. Massuro majjai seragam maka ega tasisami napake. Iya, padahal makkeda Nabitta, 40 essona wajujue pakeangnge de mupake, itu merintih di hadapan Allah kelak minta pertanggungjawaban. Tu ampai Nabitta wajujunna lima pasang mi. Lima pasang tu bajunna Nabitta. Ada satu baju besi, ada satu baju yang dipakai sehari-hari, kemudian baju sholatnya itu ada dua. Iyanatu nengka waju sempajanna siddi Nabitta pura nagoncing. Apa napalenna i okko onrong tinrona, nalao majjenne. Natakko rewe pole majjenne, nengka cokinna matinro ko ri yase'na wajujunna. De namelo Nabitta narekko moto'i cokinna, ko nagettengngi, nasessa tiro wajujunna ciddie, depa namarakko sehingga dia gunting lengannya. Natappai lima wajujunna Nabitta nasaba de namelo ko tagganggui cokinna matinro. Kemudian dia tutupi surban pada saat dia pakai sholat. Tu akhlakna Nabitta. Iya kapang ku idi waju mi pake lo bottingnge nalo mallekkui coki, hais, tappa passerri gemme yalengnge. Ini kadangkala ini, makanya itu adabnya Nabi. Itu ampe Nabitta, Pak, Bu, namo melo yuno agagae, de to namelo, makkeda aja musessai, aja museleng. Iyatu ampai cicca e, makkai Nabitta, iyako cicengngi mubampa namate 150 appalanna. Tapi iyako keduai mubampa kurang itu karena engkau membunuh dengan menyiksa. Iyanatu ampai kongka gaga de to tu nawedding tunu, mabbunuki pake pattunu. Bere-bere de nawedding tunu. Itu dilarang oleh Rasulullah. Makkai Nabitta, Puang Allah Ta'ala mitu maccalla pake api. Aja mupake ko iyaro. Ento, jadi itu ada adabnya itu. Pada mitu tau melo maggere saping. De tu nawedding iya tu makkeda igere saping ko nappa ipalala matanna ro saping si de mita sibanna igere. Macai Nabitta ki pake tu saping. Makkeda we magi nangka depa mugere muselangi. Kan mega tau makkoro. Apalagi tu mangasa bangkung okki yase'na sapingnge, apa depi? Itu de nawedding. Itu ampai disunnahkan mengambil parang kemudian diletakkan di bawah lehernya. Okko yawana allonna yassillekeng makkoni palenna supaya ka de nitai. Sapuru-sapuruni allonna, yako tennangi, tamai nappasa'na, tagereni. Yako massui nappasa'na tagere, mabbau tu daginna. Yako tamai nappasa'e tagere, de tu nabbau. Itu kuncinya. Jadi, tapi nissa mo namo Pu Imang ero. Aja nani bahas ya. Yang jelasnya Pu Imang, piso, alli memang ni piso matara ko meki pake, apalagi macawe makkaroba te. Yako Pu Imang de nulle melli, tasuro masigi melli. Masjid yang beli. Atas nama inventaris masjid, tapi Pu Imang parakaiwi. Yako tasselle imatta palette i pisoe. Apa yako Pu Imang memelli maraji-raji tu, apa allinna yatu piso paggere lebbi 2 juta. Ko piso paggere, yang F-Dick itu Jerman, Bohler K1110 itu Jerman, Tramontina itu Brasil. Itu napake arae maggere unta. Tapi iya kanja'na, namo 40 sapi tagere de patasai. Engka iya bangku nallenga gurutta Doktor Kiai Muda Abdul Malik Tiba, biasa rupa sangkolena. Patattaunni upake depa nengka wasai. Nalebbini 40 sapi nagere, iya ko bembe depa nengka niasa, dan itu hanya satu kali tarik. Iya narappa moli mai okko alonna sapingnge makko nappai redda nigetta langsung nadapi bukunna itu. Itu tajamnya itu. Iyo pu idi tania bangkung, apa perak yakkibua bangkung. Tania bangkung, perak mi, lailanro mi nancaji bangkung. Jadi dari pabrik itu garegge, dari pabrik gergaji. Gergaji yakkibua bangkung, tania bangkung sitongenna itu, gergaji mi. Ogie mi macca mamodel, empai napancaji bangkung. Iya ku iyaro nawasangnge memang dari pabrik, itu zero karbon. Jadi de napengaruhi darah. Iya ku iyaro talli makanja, engka lalo to 4 juta yang Damaskus itu. 4 juta full tanduk. Saya kemarin beli itu ada yang hampir 5 juta. Itu 20 bajak digabung kemudian dijadikan parang untuk parang sembelih. Tapi serre memang tu ipake maggere, Pak Bu. Dena, okko maderri ka manenna mita imangnge maggere, matoa toni kasi tuli takluda-luda ni makko. Biasa lalo ka runtu paggere dua bangku napake. Naggerereng na cia makanre, naddempereng ero cidi nappa sinale ero sidie. Sebenarnya boleh, yang penting tidak ada jeda. Itu jadi masalah karena tersiksai. Apa iya tu ko matareng ya gaga, maderri tu makkedde sapingnge nappa liu pemeng. Nasaba nasengngi de napura gere. Pada ko engka tau, Pak, na massenso serri, na matareng iro senso serrie. Ko talleppui okko ajena, de nasedding itu mapessepi matu, nasala maddare je pe ajeku. Kenapa? Karena tajamnya. Makko matitu olokoloe. Iya ko matareng ya gaga, de nasedding itu. Iyo poko makkunri sipillu-pillu ni allonna makko, itu yang jadi masalah. Jadi hati-hati ki, Pak. Namo tu paggere engka to adabna, lagi tanai manengi matu iya tu. Manu aja takkeda sapi, namo manu, iya tu ampai mega tau de nabarani maggere. Saya de mitanai, de mitanai matu makarejji. Padahal sebenarnya boleh. Kan bacana bismillahi Allahu Akbar to. Kato baca bismillahi billahi Allahu Akbar. Kato bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Idi mani, kega meta pake. To, magampang mo bacana, tapani to. Bismillahi Allahu Akbar. Iya mitu bacana. Ajenne ki jolo nappa maggere, Pak, mega to tu tau manu na jenne ki nappa lena de na jenne. Iya. Sebenarnya sunnah saja, tidak ada kaitannya dengan itu. Cuma alangkah bagusnya kalau dalam keadaan suci kita menyembelih. Makkiro menghadap ke Baitullah. Cicemmi usahakan itu lalang nanrena siba passeppina, uratna passeppi allonna itu dua, cicemmi getteng itu na selesai. Satu kali tarik saja. Namo akkatellu tasoro pisoe makko, yang penting cicemmi tagetteng iyaro na tellu leppa iya tu. Itu yang paling utama. Iyanaro na makkedaka, ko tamai nyawana nappa tagere, de tu nabbau daginna. Iyami ko massui nappa tagere, mabbau tu. Makkeda gurutta, iya ko melo ko, ko marommo, ipakawangi lillamu. De na makeddo tu. Iya nengka manu matoa makkeda makeddo, iya pakawa bani lillamu, aja nagessa yasi, aja nagessa yawa, insyaallah. De na makeddo tu. Aja napoloi nappasa supaya de na masija mawari. Makkeda gurutta, iya ko nadedanni agagae, sappa iyaro allungnge mattekiwe, mubacangi salawa, musappurui. Iya ko pura musappuru na dada jukuna manue makko gere, genna nanre tauwe. Ina tu nakkeda pallisa inappa mugere. Itu tau matotta mi riolo pake, tapi itu diajarkan dalam ilmu tasawuf. Itu ulama kita dapat seperti itu. Tapi ya ku sapa ko hadis de pegau runtu. Jadi ko meki pake silakan, de tapake tidak masalah. Kan kepake iya tu. Engka to tu de nakedo ko pura nagere, napalenna de nakedo, engka to tu ibaca. Ya ko engka gaga igere nappa lari madde, biasa tu engka manu. Igere nappa makkadde lari, tatikkeng iyaro, tapalennai, tatanrai tujunna allonna pura tagere, yang penting tagessa limatta ko tanae, tabacangi salawa. Bacangi salawat Nuru Muhammad, sallallahu ala Muhammad, akkatellu, nappa tasappuru, insyaallah de nalari. Pa engka tu manu lari ku igere, ko engka manu ciddi mi nababboi, lari ya tu ko digere. Ko 10 tellona ciddi mi mabbabbo, na iya tu tuo malampe sunga'na, namo pura tagere lari to. Nah, gitu sitonganna. Dan itu ada ilmunya memang, para ulama kita sudah meneliti hal seperti itu. Dan saya pernah saksikan beberapa kali. Kemudian, okko lino. Iyatu okko lino, Pak, megaega paddonganna Nabitta tu. Megaega. Termasuk itu Nabitta nakkeda, "Aja mupalabai ummakku mabela lokko riko, Puang." Jaji, de namelo Nabitta kalau kita jauh dari Allah. Iyanatu ampai, Pak, ya ko engka tau madeceng, yale dalle, yalengngi pappenyameng, pakanjaki laloi sempajatta. Apa kapa de namakanja ibadata, pasti napaturungi musibah, ujian. Nasaba makkoero carana Puang Allah Ta'ala molliki, kan makkeda Nabitta, "Jagaiang aja namabela." Makanya itu kalimat, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid." Kadangkala orang tidak paham itu. Makkeda iya ku sukkuruki tambayang, iya ku de' nisukkuruki kepacalang. Sebenarnya sederhananya begini. Iya ko nikmat dalam rumah tangga Allah berikan sakinah, nalengi atennangeng Puang Allah Ta'ala ku rumah tanggata. Madeceng lakkaita passempajang, aja lalo tajampa beangi agamae. Magai, nasaba kapang tallupai sempajangnge, de' tapakanjaki ibadata, maka Allah akan turunkan sesuatu ke kita bisa dekat. Kan mega tau, Pak, maccanring mani lakkainna nappa moto mattahajju. Apa wettunna makanja siba lakkainna de' nassempajang, tuli manontong mi sinetron. Kan begitu. Nallupai massumbangnge. Naduppa sena, nallupai sisenna nanre balao, nappai millau doang. Iya wettunna makanja sena pura mabbere selleng lupa ni massu. Sisenna manre balao monro di subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magai, sebenarnya Allah memanggil kita dalam keadaan senang, tapi kita tidak datang. Maka mesti Dia turunkan sesuatu karena Dia memaksa kita datang dalam keadaan merangkak. Kan makkiro, pada mui je tu idi, iya nangka anak-anakta purani tacalona, namangingiki caloi, na de' name mainga barasa sisengngi. Kan makkiro. Makko mati tu Puang Allah Ta'ala, iya ko nikmat nalekko na de' mumainga, pasti napaturungakko nu masalah, nasaba iya pa muaddeppe ko makkiro. Kadangkala ka iya pa nahusu sempajanna te ko engka maccanringi lakkainna. Kan masalah pi lakkainna nappa moto massempajang to. Maega tau biasa mattalipong makkoro, "Pak Ustaz, aga sianrakat tahajud, aga ibaca ko to mattahajud, ka mage nasa engka jero ko silakkaiku mage je na kedo salah." Atikku ilalang, "Alhamdulillah." Apa na de' moto mattahajud kene de' nakedo salah. Niga millau iyaro? Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko napoleiko masalah, aja musalakkangi Puang Allah Ta'ala, kapesa i alemu, karena mungkin kau lalai pada saat ada nikmat yang datang. Kan makkiro. Iya ko disi nalengi madisingi na de' nato makanja sempajangnge, pasti engka masalah mate tu nabawangngi. Pak, mega tau, Pak, iya wettunna magala, iya ko makkedde luppa bawammi. Sisenna mapeddi uttunna makkedani, "Allah Puangnge," nappai maringerrang. Coba, ini. Kadang-kadang kan makkiro. Makanya bersyukurlah dikala kita diberikan kesehatan. Manfaatkan ketika kita diberikan nikmat. Aja talalai, supaya Allah tambahkan terus. Kan makkomi itu. Nah, cuma kadangkala memang Allah ki menguji kita. Yaitu ampai lasae, Pak, de' tona iya manenna lasae itu manci masalah. Engka lasa pallegga dosa, Pak, makkeda Nabitta, "Siesso siwennimi ummakku malasa, sitau dosani sussuku Puang Allah Ta'ala." Engka to lasa pappakainga. Engka to lasa pattattamba teppe. Engka to lasa nasaba dalle melo yala. Pa malasa mani nappa engka bali bolana bawangi golla kasi sibawa sukkui. Ada nikmat bisa didapatkan dari situ, Pak. Engka metto tau dalle napi makka makkiro. Engka tu dalle massu dalam keadaan susah, engka to dalam keadaan gampang. Iyanatu nakkeda as-sadaqatu tadfa'ul bala. Abbereng memenni sebelum pole balae. Sedekah kan menolak bala to. Jadi bettuanganna iya ko pabbicara lempu iyaro, abbereng memenni sebelum nakenna ko bala. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Iya ki pabbicara ogi abberengngi, assidekkako sebelum nakenna ko bala. Apa iya ko de muabberengngi tu napolei magi nasileppo tota, dallena bengkele melo nala, pa lalu cilengangnge de taliseri. Makkiro, maloli sulo dottore paressa uttuna makkeda siaga je, siaga kolesterolna makanjamo, gulana makanja, tapi de memang matinro matanna. Lasa tau keddi iya tu. Itu, tapi de tu nako maneng. Itu istilahnya. Ulama kita kan memberikan penjelasan sederhana. Itu ampai maingaki nasaba magai natolak. Makkeda, bahkan makkeda Nabitta, iya ko massamangi abalae sibawa passidakkae, de nengka nalaiyolo passidakkae, tette tuli laiyolo passidakkae. Jaji ko massamangi tu esso meki nakenna balana massidakkaki, tette i salamaki itu. Apa iya tu yasengnge bala tette lettu ko turun ko langit-langit dunia. Ina tu ampai engka tau katulu-tulu kecelakaan, katulu-tulu naleppo to. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Tidak bisa dicabut. Harus sampai. Cuma sampainya dalam bentuk mimpi sehingga tidak menyakitkan secara fisik. Iyana tu nengka paddoangenna gurutta makkeda, "Ketika takdirmu tidak bisa engkau cabut di sisiku, maka sampaikan kepadaku dalam bentuk yang halus." Itu doa. Makkeda, "Iya ko anu purae mupattentu po dena nacocok talegga, Puang, palettukeng okko iya dalam bentuk yang halus." Dena menyakitkan. Engka tau, Pak, na standar mani motoro'na nappa buang. Engka to tau iya natancap motoro'na iya maggalere. Begitu. Jadi, makitu sitongenna. Jadi, makanya dalam kehidupan ini, Pak, kita butuh doa. Iya ko makkedaki paddissengenna te passalama'i, tania. Iya ke de paddissengeng passalama'i te, Pak, de naga tau nabuang oli loka. Apa nisseng maneng te makkeda kui pujja oli loka malango nabuangi, tapi magi nabuang mopa tauwe. Padahal naisseng. Ilmu tidak menyelamatkan. Nakiro, makanya ulama dari dulu ketika paham sesuatu de, ko tissengi makkeda makko, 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 iya, ndak masalah itu. Karena kita tidak bisa terhindar dari situ ketika Allah yang tetapkan. Ina tuampe makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, walam yasbir ala balai, walam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Iya ko engka tau de nasukkuruki pappedalle'ku, de nasabbara tarimai abalae, de naikhlas tarimai ketentuakku, makkeda Puang Allah Ta'ala, suro iya tu tauwe massu ku saliwenna linoku. Sappa ko Puang musompai aja nanaya musompa. Nacacca ladde tu Puang Allah Ta'ala tau toli maddarekewe. Kaka tau makko tu, bosi si. Wih, serasi. Itu ndak boleh sebenarnya. Itu kaka tau makko tu, iyanatu makkeda man lam yashkur ala na'mai, walam yasbir ala balai, walam yarda ala qadai. Iya ko napatentu Puang Allah Ta'ala makkeda makko tiaro, kamu tu hikmana. Engka mero deceng natarong. Begitu saja. Makanya ulama itu selalu mengambil hikmah di baliknya. Magai. Kega makanja nanrewe tanre ko maliwaseng ini ko de. Ko maliwaseng. Kega malunra wae inu ko to madekka ne ko to de to madekka. Iya ko to madekka berarti kega syukuruki. Dakka ega atau de nanu to madekka. Kan begitu. Itu yang disyukuri ulama. Itu ampai, Pak, manyameng tu engka tu tau, Pak, biasa-biasa mi, peco lada mi nanreang sibawa tello iti. De, sipaturu pusa, engka to tau wette manu, de je namero samanna lalo cakkomi. Makiro, kenikmatan kan begitu, Pak. Aja takkeda tau makanja e bolana, maga makanja de, atinna mi tau e nonro. Engka tau bolana, Pak, de nrulle siruntu ko surunrulonna. Biasa runtu bola, Pak, lebbi 30 kamarana. Iya, engka to tau, Pak, ci, iya mato kamara, iya mato nonri matinro, iya mato nonri manonto, iya mato nonri manre. Okko mati itu, tapi masagena malappa pappeneddinna. Jadi, itu yasengnge nikmat, de nako tu makkeda eganna waramparang, eganna oto, tidak. Ketika engkau tenang di dalamnya, berarti itu nikmat. Tapi ketika engkau tersiksa, berarti itu istidraj. Pabbere tapi isessako. Aja makkeda patattingka di bolana manyameng. Mega tau pa patattingka bolana, balao mi loppa nasengi polisi lellungi. Iya. Begitu. Kan neraka memang nih itu. Ini penting saya sampaikan, maka yang dicari itu cuma ketegangan, Pak Bu. Iya tu aja, aja mo tanu ladda mu makkeda, maddareke maga mako-mako, tidak. Yang penting madeceng, manyameng pappenedding. Itulah kehidupan yang sesungguhnya. Pak, mega tau, Pak, madda tu karung ase naduppa, barelle mi suro manre, Pak, nakenna penyakit gula. Iya. Ini penting. Kemudian, saya lanjut, jadi alam dunia, kemudian alam kubur. Iya ko kibure, Pak, onrong mattajeng. Iya tu onrong mattajeng, iya tu sikanja'na, Pak, leppani dosana teh. Tapi buku catatan amal tidak tertutup. Buku rekening amal itu tidak tertutup. Tapi umuru'na lettu, iya tu ampai ko mate teh, makkedami tutup usia. Tidak tutup pahala. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, maupa ite ko masijai mate. Makkeda sahabat, "De itu kapa ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Macilakai tauwe ko maka kamaralino pampunoi." Nasai de, manyameng mi kapa pammalampe umuru'na. Makkeda Nabitta, "De, maka sama-samakko mate na dega millau doangekko." Teni gare. Jaji namo makkokko ko to mate na dega millau doangengngi, macilaka toi. Aja takkeda kamarallino pa, namo makkokkoe. Iyana dega ana'ta millau doangengngi, idi na tau bangkerro ladde. Iyana rompai, Pak. Iya idi manrasa memangngi, Pak, nale deceng tapaui. Makkeda, Pak, mega tu tau manang masekke. Mega. Apa engka parisina tu tau manangnge maja ladde. Naseng aga na tu ko iya, de to gaga anakku, iya to na dega waramparakku. Kan engka parisina makkoto. Naseko dega anakku waramparakku to na pasipulung. Ini yang jadi masalah. Mestinya de na salah sitongenna tapi masalah. Narekko salah pahangi tauwe. Iya tu ya ampai Pak Bu, makkeda he. Usahakangngi narekko idi tau manangnge, Sappaki anak sikola makkapala korangnge atau anak yatim, na idi mongkosoki massikola. Tellumi atu pakkapala korang, taongkosoki maga mani ade najelloki matu ko suri monri. Makkeda iya biasa mongkosoki ka wettukku massikola. Nengka syafaat nabbere pakkapala korang. Yang penting makanja'mui akidana. Emi ko makkapala korangngi na masalah to akidana, ya masalah itu. Apa iya tu ISIS, Pak, napala korangngi 30 geso, ratusan hadis bahkan ribuan dia hafal. Tapi jutaan ulama yang dibunuh. Bahkan Syekh Ramadan Al-Buti mattengngangi maccarama ni bom. Siapa yang membunuh? Yang membunuh itu adalah kelompok ISIS. Selleng pakkapala korang, tapi akidahnya salah sehingga menghalalkan orang untuk dibunuh. Jadi aja takkeda ko pakkapala korang salama ni, belum tentu toh kalau akidahnya masalah. Kan iya mega makkokkoe to, alena mi bana secocok. Tauwe salah maneng. Tapi de to gaga ko sulili, Ustaz, de. Oh iya, alhamdulillah. Jadi perlu hati-hati memang, iya. Makanya itu ya upodang mi kongka dari Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, sahabat-sahabat dari NU biasa kasi tomatoa engka makkutana makkeda, "Kegana je sikola wonri patamai anakku, Ustaz, makkapala?" Maderri upoda makkeda, "Makamoji tu ega pesantren pakkapala." Mega to tu pesantren magguru umum e makkotu. Tapi iya ko meloki iya sicoco'e pahatta, magampang. Aja mo takkutanangi makkeda maga tekkoe, tabawa bamui anakta koro jolo, nappa tapoda pembinana. Makkeda iya ko engka tau mate ko mangaji to mate moga nanae koe. Wedding ga iyala nanae lo mangaji to mate, ko makkeda de nangaji to mate tekkoe berarti de tu nangajiangengi anakta ko mate. Ko itu massikola. Sama kom itu. Jadi itu saja kuncinya. Sama gampang to. Iyo, bu, miko sicocok mi pahatta makkeda de niangajiang te ko mate, yo, kona tu tapatama. Ka de nangajiangengi to. Iyo, poko makkeda hiya de melo ka seseddi ku ilo dong angajiangenga ko mate, tasappa ni ro sikola mangajiangengi nanae. Tomatoanna ko mate. Tatanai ni guruna pembinana makkeda mangaji to mate moga ko nanae ko makkeda de, aja memang natapatano ko. Apa mancaji bali matu ko tu ko tamai. Na maka je tu ega sikola, engka guru sikolana gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Engka sikolana gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka sikolana gurutta ko As-Salmangi. Maka ega sikola pesantren Al-Urwatul Wusqa. Maka ega. Dan dijamin dari dulu sampai sekarang. Aja makkeda masijang mapala Korang tapi napasala maneng tauwe. Itu jadi masalah. Itu jadi mapparingerrang mai. Kemudian laleng kuburu, makkedaka onna dena tattutu buku rekening amalnya. Magapi natattutu, innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pi lino nappa tattutu. Magi natabbukka apa? Natajengi pakkirinna wija-wijanna, termasuk sadakah, amal jari pura najama. Ya mana tu natajeng? Pura massumbang ko masigi e, nero masigi e, napake tero sumbanganna mabbangun masigi. Nonroi te massempajang itu masigi, de napaja lari pahalana itu. Pak, iya tu tau mabbangungnge masigi, Pak, ijaming yakkibuara bola ko suruga. Jaji macilaka itu ko de sisa gaga sumbangan tau ko masigi. De to nakkeda ciddi pa masigi pajaji. Namo limassa mi semme tello ko masigi napaddakke tauwe manessa. Iya ko de tulle limassa sisa tona ha. Iya ko de tulle sisa takkaduaiwi. Yang penting engka, Pak, iya ko semme manessa maddakke, iya mi ko sumbangan langsung maderri toje rapa panitia na liat te kota. Iya ko semme manessani maddakke, makkeda man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino ibangungang istana ko sinumonrinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda pekkoni Pak Ustaz ko magala massumbang na de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Na makkiro. Jadi engka tau magala massumbang, Pak, engka bolana. Makkeda de apa je gaga sa, na iya mi sumbangnge, engka matotu carana ko meki lolonga bola ko suruga de tassumbang, kega. Qul huwallahu tabaca ka 10 ko pura massempajang subuh. Nabitta makkeda, akan dibangunkan istana di dalam surga. Iya ko iya mopa ro de tulle baca qul huwallahu ka 10 ko pura massempajang subuh. Engka mopa ciddi. Ajjenneki okko bolata nappa lo massempajang parellu. Okko lengi bolata majjenne, aja tokko masigi majjenne. Aja najjennekenna masigi tapake, okki bolata. Iya tajjenne mo ko bolata nappa lo massempajang parellu, allalengenna iyatu dijamin sama dengan pahala umrah dan juga dibangunkan istana di dalam surga. Iya ko de mopa tulle iyaro makkeda de je to pabbere jama idi e, engka pa ciddi. Aga iya ko engka gaga masalah, ammekko bawanni aja tappangewang supaya aja tasisala. Namo ko tujui makkeda tuju ka je sitongenna, tapi iya ko mewa ka sisala, ammekko bawanni. Iya tau make itu pa engka bolana ko suruga. Nappakalangi alena bettuanna de je na ciami masussa mpai de naewa. Engka tau makkeda, "Apa-apa ko banni ro. Ah, jabanna muanui. Apa mancaji jamani ko ipatterru ye." Makkoni ina tau make itu pa engka bolana. Yo pui di komani maderri salaki nasa to mewa-ewa more. Itu jadi masalah. Apa manessani sala mewa mopi. Nasa taro daripada de sisa wewa. Ini yang jadi masalah. Tapi de to gaga ko mai to. Pangka metoje tu to magala mappangewang. Oh, kemana balinna dah. Iya, utanre-tanre itu nengka makkunrai, nengka wati asenna cappa na makko tu. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, ya, aja lalo tappangewang. Aja lalo tappangewang. De tu lekkalai. Nappa ningka mana balinna. Iya, kemana? Iya. Iya. Kemudian, okkona kiburu ya, makkadaka onrong mattajeng. Dena tattutu buku rekening amalnya. Jadi, iya ko anak-anak macca, nasaba iya tu tau mate pada lo naka makkada tau melo lo Jakarta, engka ko Juppandang. Melo i matteru, depa nacocok, nasaba de nagenna amalakna. Melo i rewe lokko maiye, de tona nacocok. Iya nengka tau makkoatu makkada engka ko bandarae makkokoa mattajengnge, naitani bokonna de nagenna natillau Jakarta, melo i rewe de tona cocok, aga na napigau tau makkero. Iyanatu paccalla kuburu kaminang masessa. Kaminang sessai tauwe. Atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ko makkatobbai tauwe nabacai pakkatobba, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu nakkedangi tu tau matewe. Iya kongka, tapi engka tau mate de nasalaiki buru'na, tenang. Makkeda magi ko de umasessa nasa, engka lemmo anakku kiringengnga iya wettu-wettu. Iyanaro na makkeda manrasa tu to manang. Jaji alaki anak idi tau manangnge. Tapi namo tau mega anakna ko de gaga bacangi dokko mate. Pada-padamu. Pada-padamu. Iyatu iya ampai de nengko sapaka iyatu dottoro'e makkeda dua anak cukup, ai. Iya ko dua mi anakna ciddi gimpe, ciddi kiru, de gaga iya dennong. Iya opo ko mega mui akkibua pale, iya pe ko salai dua, engka mopa tellu itajeng. Iya, tapi makkeda takkibuai mega. Ah, aja tanu pake takkibua mui. Ega mui takkibua. Aja mota masela makkeda aga ipanreangi aja na tau urusu iyaro. Kamo urusanna mo Puang Allah Ta'ala. De najaji te ko de nipattentu dalle'na. Idi lagi, Pak, de na napura napattentu dalle Puang Allah Ta'ala, namate memang toni ko cappuni. Cuma iyami tu lalenna dalle maega, engka laleng passidekka, engka laleng ibukka nasaba abbaineangeng, engka to laleng ibukka nasaba ana, engka to laleng dalle ibukka nasaba mabbaca Korang, engka to laleng dalle ibukka karena silaturahmi. Paddu-paddu tu. Iyana tu nengka sahaba pole Yaman, maddareke makkeda, "Engkana baineku siddi na ciddi anakku, ka siddi na meganna dalleku," makkeda Nabitta, "Abbaineo." Pe Nabitta abbaineo naseng, namo iya macipito, makkeda Nabitta abbaineo. Sure mabbaine, mabbaine ganna dua bainena, ina toli makkomi, rewa si maddareke, naseng makkomi je Rasulullah, naseng, pe Nabitta abbaine po. Takkajenna mi. Makkeda Nabitta, "Tidakkah percaya apa yang saya sampaikan?" Ai mabbaine tongeng. Genna'ni tellu bainena, nappai madeceng. Jadi engka memang to tu pintu dalle lari lokko tu, tapi de usuroi mabbaine we. De, makkeda iyana tu ampai makkeda aja tamasela kongka anakta de gaga jamanna, aja takkeda engka pa jamanna ni pabbaine de. Pabbaine nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala pintu dalle'na. Aja tamasela makkeda, "Ih, mitau ka je seddi pabbaine, na de je najama." Engka tu matu. Nasaba okkoro bukarang aja tamaselang. Mangaji tauwe nabaca suratul Waqiah, papparoli dalle to, iya tu. Makkeda aga bedana mabbalue siba baca Waqiah, pada-pada. Pada-pada batena getta dalle, Pak. Iyami ko to mabbalu, makuragaki. Iya ko suratul Waqiah ibacami. Utanaiki gare, iya ko to mabbalu, niga jellokangi pangallie, nalokko idi mangalli, namake ka pabbalu, lenna sibawa idi. Niga pattuju atinna lokko ro nappa maringerra, makkeda meka pe melli Indomie, na eganna pabbalu Indomie na liweng. Itu Allah yang mengatur rezeki, makanya jang tamasussa ko mappatarale bali baluta. Pak mega toje tu toko mega to malli nasai pake je pole memang i magguru ka pappanter iyar. Iko mi maraja bata-bata. Dalle namo iya tu. Ini penting. Inilah kadang-kadang nasaba ina tu nakkeda Imam Malik, iyaro dalle pura napattentu Puang Allah Ta'ala, nappa engka topa malaika isuro bage, de na mungkin salah bage. Aja nu masela makkeda iya nuku kapang nala te de na mungkin. Iya ko menre dalle mo ko bolana te tetta lari lakku iko. Iya aja ta masela. Kalau rezeki, Pak, ndak usah permasalahkan. Cuma majami ko de to makkareso. Karesoki, loki maggalu, loki maddara, maka de jiga galu, de ga dara ustaz e. Dara na te tuma. Maka de jiga me malengi dara e. Maka gampang, tatanangi bani barelle ya batai mappamula enre kallettu penrang. Illau paramisi moki tatanangi jagung manis 300 mi atu lettu enre kallettu penra taduppa di dua tong. Yang penting kan kata jama. Maga na pabbalu apangnge, pa okko tu lawowoi he. Mappamula seddena Pertamina mabbalu apa lebbi 100 pabbalu apa na batacika mappatarala manemmo. Ento majami ko dega yakkaresoi. Degaga nonroi leteangngi dalle tu ampai Maryam wettunna najajiang Nabi Isa isuro rongko karoma. Karoma mate ma isuro rongkoi. Makkeda rongkoi, pekko carana na tau silalona mimana. Madodo nyawana, tapi de narongkoi, lakkadami naggesokang, we denna mattunrungeng karomae. Jaji tennia galakna nillau Puang Allah Ta'ala, majami ko degaga karesomu. Makkiro, jaji, makkuragaki, pak tuli monro mi mappala, tau kunru iya tu. Kecuali imang, mana patuju agamana Puang Allah Ta'ala, napangaji ananae, engka tu padongenna, khusus, lai bawa dalle. Itu Allahumma kfini bihalalika an haramika wa ghanini bifadlika amman siwaka. Napala moka papu imadi? Iya ko tanna iyaro tapake, padongenna ulakuttue. Subhana man halakani walam yansani minar rizq. Ibaca kapitu ko rewengngi, kapitu ko subuh, katellu pallawangenna bangngi sibekkama. Mapeddi wetta bali bolata kongka nanre ko dena bawangngi. Demi na cocok tapake matteru. Ena cocok pa de na cappureng anre te ku iya tu napake. Amakko tu ya. Jadi, ya ko de tapalai sabaraki aja na niulang. Jadi ini, makanya idi wija-wijanna alena siaga anakna almarhumah, almarhum. Eppa, aroane siaga. Aroane maneng eppa. Oh iya. Alhamdulillah. Upasengi tasiaraiwi tomatoatta. Istilahnya ziarah makam. Iye tu sitongenna siarah kuburu, ko meloki maccuri tongengi haddese'na Nabitta, itu malam. Di malam Jumat. Iya. Itu malam Jumat jam-jam 11, jam 12. Sampai subuh itu. Ko Nabitta meta curi tongeng batena massiara kuburu, tapi ko de tulle tale Jumat ele. Nasaba engka haddese rampei makkeda, iya ko wenni Jumat itu iparewa ruhna tau mate bela ko kiburu'na tau mate sellengnge. Iya tu ampai Nabitta karena dia tembus pandangannya ke ruh, pandangan melihat para ruhnya orang-orang muslim, nissa teku icallai, nissa tau manyameng ku laleng kuburu, sehingga Rasulullah melihat. Dan kenapa dia datang di malam Jumat? Karena memang Allah kembalikan ruhnya orang-orang muslim. Itu ampai na Nabitta nattea ladda hatu ipasideppe kapere siba sellengnge lemma. Iya ko engka kapere engka selleng, pasalai, alengngi jarak. Nasaba makkai Nabitta masessa itu kasi. Apa iya tu kapere esso wenni calla. Iya sellengnge de. Jadi dena masessa, dena sessa tapi masessai. Maga je idi ko mabbali bolaki na sipatumpu pangataki na tuli mallagai siba bainena, sirempa oring. Mau toli magalampung, makkeda, "Wah, toga bali bola sa diparoja-roja." Makko mati tu tau matewe. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mupasideppe kuburu'na tau mate sellengnge sibawa kapere. Orang muslim dengan orang non muslim, kasih jarak supaya dia tidak tersiksa. De nakkeda sessai, makkedami tersiksa. Karena toli terganggu selamanya. Makkitu. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya itu tepa engka tu rewe, iparewe lao ko kuburu. Makanya ko meki engka pa ruhnya datang, pada saat kita datang, datang di malam Jumat. Nappa nia ko tollo massiara kuburu na wenni Juma na tollo cadidi, Pak, tattamba memang teppa. Tattamba memang. Makanya makkeda Nabitta, iya ko malemmai teppa muassiara kuburu. Nasaba irasakan memang makkeda makko matu ko mate. Monro cadidi makko de gaga tau jampangi ka petta kapa oni agami makko mitu. Pasti ta mana-mana wasipaliki makkeda wae makko wija-wijakku, makkoani matu ko to mate. Ko lao cadiddiki tengnga benni ko kiburu. Iyami ko to marrombongeng masselfie, pura malleppe te. Nakkeda foto-foto jolo. Nappa noki ko Facebook, mudah-mudahan kuburnya dilapangkan. Aga ilapangkan. Tega aga. Maka kunru. Iya maka makkokko to. Mapposting. Ena pura siara makam dulu. Iyampe makkeda mega tau ria makkokko apa de najamai. Engka tau mate makkeda inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal ini, makkeda mami Al-Fatihah. Stiker meni nakiri, de nabaca alhamdu. Iya, napassaba meni kega ro monro stiker na Al-Fatihah, Al-Fatihah. Kirim, share. De nabacai, de nappalanna itu. Di Facebook to, di WA. Makkeda mate yanu naseng, "Inna lillahi wa inna ilaihi," Al-Fatihah. De nabacai. Jaji namo matu appalatta stiker tomi. Itu. Ini yang penting. Makanya anak-anaknya saya sampaikan, ziarahi makamnya. Datangi kuburnya, kemudian kita bisa mendoakan. Ko puraki massempajang tabacangi Fatihah siba surah Al-Ikhlas. Iya ko meloki matinro, tabacangi Fatihah. Massumbangi, tapasiaccurengi. Ko engka dita 10 sebbu, tania kabani 5 sebbu rupiah untuk almarhum, 5 sebbu rupiah untuk, ya itu sudah sampai. Pak, itu ko sumbangan to mate, yang penting ini akan tidak mutlak harus nama. Panitia masigi itu butuh aseng. Apa mega tau maraja bata-bata, terutama itu de nassumbang. Tapi de tu nakko de. Kemudian yang terakhir, engka tu tau mate ipalaba yakkarobang. Narekko iyaro tau matewe biasa berwasiat wettunna tuo. Makanya upasengi iya idi engkae hadere makkokkoe, iyako makkarobaki mate tapoda memenni anakta, tapahadere anakta, tapodang kedae nak, iyako pole mate-mateku baja sangadi muakkaroba nangka modi mumasage nakkarobangnga. Empat ulama itu Syafi'i, Maliki, Hanafi, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat bahwa kurbannya orang yang ada wasiat itu sampai. Walaupun dia sudah meninggal. Iyako degaga wasiatna, natoli makkaroba mo tau-tau, ada ulama mengatakan itu sudah termasuk wasiat. Engka to makkeda tania. Sehingga Imam Syafi'i mengatakan kalau tidak ada wasiatnya tidak sampai. Imam Malik mengatakan boleh tapi makruh. Abu Hanifah dan Ahmad bin Hambal mengatakan sampai, karena dia mengatakan itu kurban untuk orang meninggal niatnya sedekah. Napassidekka lokko to matewe lettu. Sehingga ada ulama yang berpendapat begini, iyako degaga wasiatna atau tuwe na mupatama senna, musuroi niakangi pahalana lokko to matewe. Makkiro. Jadi dia berkurban tapi dia niatkan pahalanya untuk orang yang meninggal. Engka palabai, tapi ko Syafi'i mengatakan tidak, kalau tidak ada wasiat jangan. Tapi iyako makkarobai anak itu maccio lolongeng pahala ambo'e. Nasaba engka yaseng syafaat pahala. Bonus nalolongeng tau matoae polokko wija-wijanna makkibua deceng. Tu ampe makkedaka iyako mega anak makanja. Kemudian idi matu, kan tamani 10 terakhir, anu, 10 pertama bulan Zulhijjah to, start essoewe. Makanja tu sitongenna ko to mappuasa, sulapa appa aja tu paddissengengnge, sulapa appa tu pakkasiwiangnge. Nomoro siddi puasa sunnah, yako tulle mappuasangngi mappammula siddinna Zulhijjah lettu 10-na Zulhijjah. Tapuasangngi, ko tulle. Sebab makkeda Nabitta, tidak ada amal yang paling disukai oleh Allah kecuali amal di 10 pertama bulan Zulhijjah. Sebenarnya itu wal fajr wa layalin asyr, itu ada tiga kata ulama. Yang pertama, 10 terakhir bulan Ramadan. Di situ ada Lailatul Qadar. 10 pertama bulan Zulhijjah dan 10 pertama bulan Muharram. Itu hari Asyura. Jadi ko magalaki mappuasa, puasaki. Mappamula 1 lettu 10. Makkeda wasa esso leppereng ero 10-na Muharram, 10-na Zulhijjah, cocokni aja tanre talao malleppe. Apa iya ko de tanre talao malleppe, terhitung satu hari puasa itu nilainya. Iyatu ampai isunnakangngi te de nanre nalao malleppe ku Idul Adha. Iya ku Idul Fitri isunnakangngi manre. Tapahanni to? Jadi, ya puasangngi sitongenna to, ko miko de tulle mappuasangngi mappamula 1 lettu 10, aserana tona. Itu hari Arafah. Magai, maka Nabitta, siapa yang puasa pada hari Arafah, maka diampuni dosanya 2 tahun. Sitaung labe siba sitaung mangolo. Iya ko de mopa tulle iyaro, iya tona ro bawa de nanre talao malleppe. Iya ko iya mopa ro de tulle mate bawanni. Gitu. Iya ko de tulle pe mappuasae, engka mopa sampajang sunna tetap suku-suku. Karena makkedami ibadah yang dirindukan oleh Allah adalah ibadah yang di 10 pertama bulan Zulhijjah. Tapasuku-suku sempajang sunnata. Pasuku sempajang pennita, sempajang duhata, tajamai 10 pertama ini. Karena itu pahala yang dirindukan oleh Allah. Iya, ko de tulle massempajang sunna, passidekka tona. Assumbangi esso-esso. Rutinkan selama sampai 10 Zulhijjah. Iya, ko de mopa tulle iyaro, ya ngaji toni, ha. Deka modala'na iyaro. Tassiddi geso siesso. Iya ko de mopa tulle iyaro tapalapperi bawanni atitta. Iya ko de mopa tulle iyaro makunru tongengngi. Iya, ini yang ibadah. Kemudian onna karoba ya. Sebenarnya mappamula tu itu essoena dena disunnakan, dena to mattoba, de to makkellu kumiki makkaroba. Pammulani essoe. Jadi aja tatobbai kanukuta, aja takellu ulu'ta, itu dimakruhkan, makruh hukumnya. Jadi sunnah tidak bercukur. Kapan maccukuruki makruh. Kumeki makruh, makanya Nabitta, anggota tubuhmu itu ini menyaksikan kurbannya. Makkiro. Napa itu karoba e, Pak? Akkaroba laloki, Pak. Makkedaji tu Nabitta, ya ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda banni aja nana depi ri bolana Puang Allah Ta'ala. Ya ko engka tau mampu na de nakkaroba, Pak, podangngi aja nana lao masigi. Allah. Nabitta tu makkeda, onro caccana Nabitta. Makkeda kega tayaseng mampu, Ustaz? Ya ko gennai duina napake melli untuk satu orang, satu nama, untuk satu binatang, bettuanna kasso ko sapi pitu tau to. Ya ko gennai molliang ko 2 juta nawaja te, ko gennai dimu 2 juta na de to engka mopa nanre anakmu, iyanatu yaseng tau mampu. Tapi iya nengka tau mappelo surya dua buku siesso, ai mampu ji iyatu. To? Apalagi ko pada engka sapi de nakkaroba, wuh, gimpe tongeng iyatu. Kato tu pada engka de na, wih, pada engka sapi de nakkaroba. Nabalu maneng mi sapina, nasetterala manengngi. Na matungka balu maneng. Gitu. Tapi de to gaga ko penra to, de gaga. Akkarobaki, akkarobaki. Pak, itu karoba itu iyanatu matu kendaraan di hari kemudian. Pitu tu aseng tama ko siddi sapi, ya ko bembe ciddi tau. Ciddi aseng. Tapi boleh 10 orang ikut. Yang penting beneta siba anakta. Makanya ko makkarobaki, makkeda iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Tapaccio maneng. Tapi ya ko mampuki tama beneta, patama tu beneta. Itu yang paling bagus. Bagi yang mampu. Nah, iyami ko de tamampu ciddina. Baineta na tapaccio siba anakta. Pak Nabitta makkoro ko makkarobai. Saya sembelih binatang ini sebagai kurban untuk diriku, istri dan anak-anakku. Siaga benena Nabitta sera, siaga anakna pitu. Jadi 17. 17 ka tau tama siddi mi bembe to. Itu. Jadi makkiro dipaccio tu. Nappa itu karobae, tabbage tu, tabbage tellumi. Sepertiga untuk berkurban, sepertiga untuk sedekah, sepertiga kepada sahabat sebagai hadiah. Wedding yale kapere itu, yang penting tania nasar. Iyami ko tinja, mesti sidekka maneng. Apa degaga hakta ko tinja. Makanya nengka tau makkaroba na tinja, apa tidak boleh dimakan untuk yang berkurban, harus disedekahkan semua. Kega setinja. Ko makkedaki, ko taralamui, ko memang balu galung, ko taralamui galukku makkaroba ka, tinja atau nia? Ya ko makkeda ko taralamui otoku makkaroba ka, nia atau tinja? Ya ko tarimamui gajiku makkaroba ka, nia atau tinja? Mamulani malasa ulu. Kega nape nia? Ko nalemo di anakku makkaroba ka, tinja to. Ko tarimamui gajiku makkaroba ka, tinja to. Ya ko taralamui galukku makkaroba ka, tinja to. Kega nape nia? Itu semua bukan nasar. Iya ko makkedaki, iya ko nallimui te otoku makkaroba ka, nia mi itu. Iya ko duppami aseku makkaroba ka, nia mi itu. Iyami ko makkedaki, iya ko nellimui te oto ko pada 7 juta, makkarobaka, tinja'na iyatu. Ipattentui. Jadi, iya ko nelli te 399 juta, de nakkaroba la sekke, apa kurang 1 juta. Iyanatu nakkeda guru, nakkeda Nabitta, jangan terlalu banyak bernazar. Karena nazar itu adalah tempatnya bersedekah orang kikir. Onronna makkamala tau sekke. Makkotong apa? Ko lulus anakku mappuasa, ko de nalulus de wappuasa. Nah, kan begitu. Jadi, boleh bernazar tapi jangan terlalu banyak. Ya, ko nazar tuh mesti dibagikan semua. Itu paham nih, di? Ya, saya kira ya naro pangolongang ila bini sijapa bu mamagi-magi na pabarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.